Salam əleykum, xosə tolışon. Imruj erədə dodo bo şıməni polo bəpate, çı polo miyonədə bili bənomon. Esə az bırzım şıştə. Esə bırzi bınəmon bıdə bı qılo, peşo əmandə çı bəşmə erədə dodo nişo bədə. Imruj çok nıkardəmon. Esə az parznedəm ovi ki, iyo hiç nıməndo. Esə əy əlavə bəkamon bə ovi dılə, çəmə ovi iyo qılədə. Yəni bıdə çəmə vaxt qin nıbu. Ovi bıparznəmon. Ov mandə iyo. Jıqo. Oy. Pişni. Hejo tadı bəsə, hejo erədə dodo iyo vitə, vitə. Kəşə kəsə mıni. Bəmı votə rərə bıbi, rərə bıbi. Esə jıqo bıkəmon ki, çımi dılədə hiç bırz nımando. Əğlə tu cıməsəme ki, iyo bırz mande qınoy, az vılomən karde bə ğazi səri. Jıqo bıdə ım bı qılo, çı, esə kəm ve bəhaştemon çı xodi. Bıdə bımando iyo. Esə əmə peqətdəmon, az esə ımi bəncəmon ım bili, ım təntu kardə bə hozıye. Bı ğabi dılədə bəncəmon bənomon. Bəsə bəmə çiç lazime? Im bı piyoze, piyoze qədə-qədə bəncəm. Bəy nime iyən tırşə bənomon, bəjemon, bəyəndı bəjemon, bənomon çı polo miyonədə. Esə çoknə bəkəm. Esə əmə bəncənəmon ım bili. Peqətdəmon bili, əncedəmon. De varianti əmə həmən kaqi jıqo karde bəkəmon, bənemon karde. Əncəx az ımi bənom çı polo miyonədə, boçi əy jıqo bəkəm? Çumçıko ım bili ve ruyənine, bıdə əçəy ruyən beşo, vindəjon çoknə ruyənine. Bı bili bo mı vığande səbəb, əçəy mı iyə ve səğ be votdəm. Ha kərə bo mı vığande, Xıdo əçəy balon noğo bıdə. Əmə jıqo bən əncedəmon. Jıqo. Hələ binəmon, çımı zu bəvış ki, çəy kali vırun ve, çəy aston ve bərkin. Jıqo peqətemon. Ədə çoknə ruyənine. Ruyənine. Esə. Be bəzne ki, az dımon, eşımon koməqi bıkəm, bo mıno ve çətine. Odə əncə zındəni. Im dı poə bıkəm çı miyonə, peşo qədə-qədə bəncim. Həmişə ım kon çımı həmro bo mıno koməq kardə. Az səbəb ki, az əncə zındənim ve çətine bo mı. Hələ bınəmon bəznim, yəni çı astə ve bərke. Çünki bili ve bərk bedəm kaqni. Esə bımi bəncənim hələ. Ki astə-astə bə səbəb əncə bedəni. Bıdə bitkin yol, jıqo bıbun, bevəcnin. Bəmə jıqo komək bıkə, çumçıko aston ve bərkin. Əncəx zındənim. Imon vində, jındəşon ki çəy astəş veye, bə səbəb ımi diyə dımi hejo poə bəkəmon. Poə-poə kardımone. Bəmə lozim be ki, ımoni poə-poə bıkəmon ki, əv çok bıbu. Isə əmə peqətdəmon ımoni, i tono. Həni ımon bəmə lozim ni. Isə əmə peqətdəmon. Vindəşon. Im piyozon qədə-qədə ıştənon vıjniyə ki, jıqo rə-rə jıqo bəkəmon, qədə-qədə bəncemon çəy səpe. Məsələn, çun az vindəme ki, əmə ısə bımi tırşə bəjemon, əncəx kali odəmon hestin ki, bımi zirinc votdən, zirinc jəydən, əmə kaqi patiyədə. Az çımı xoşım omedə ki, əsas jıqo-jıqo qədə-qədə ki, ım çı pılo dılədə vinde ni bəbenəm. Həmən ləzzət ve təmin bedə, ımi patiyədə ve təmin bedə. Jıqo. Qədə-qədə bəncənəmon. Fırsedə çımı dasto. Pidə me vaxtən kam bışu. Rə-rə bıkəm. Şımə bezo nıbıjun çı dodo dasto. Hənə ım oxonə piyoze, çımı çəş əqəm inə mıni bəmə nıqəto çoke. Az jıqo kardəm ki, xosə təmşo əkəm. Çımı çəşon təvedə, az piyozi xoşım omdəni. Isə peqətdəmon, ım tırşə həmə bəjemon iyo. Əy, tırşəy ım. Çəmə çırkınə ğabon bıdə bımandon. Imən çəmə, az heç zındənıbım. Hə, çəmə təmtü kardə bə. Çumçı bımojon baxşə vığandə. Sərost bıvotım, bə şımə ki rost bıvotım, heç az diyəmən kardəni. Ki, ımən çəmə istiyote. Bıjənəmon. Tikən çəy niməkə əlavə bıkəmon. Əvvəl çəmə iyə kam nimək cəje bə. Bə səbəb az pe bəqətem. Imrə nişo bıdəm. Peşo ımni jıqo həmə bə yəndı bəjemon. Çəmə pılo çəmə yodo beşə. Bəpe ımon həmə jıqo tırşə bımi bıqıno. 1 saat, 2 saat bənav kardə jımi, əv ve ləzzətin bedə. Isə ım jıqo bıdə bımando, ım çəmə biliye, əmə ımon hozı karde. Hələ binəmon. Isə əmə diyəkəmon çəmə pılo. Isə əmə çəmə pılo hozıye, bız, ısə əmə dəparznəmon. Bıdə, ısə dəparziyo. Be bəzne ki, 2 saat, 1 saat nim, 2 saat bə dəm bəmande. Çumçıku biliyə qujd ve di hozı bedə, hətə bedə. Isə əmə peqətəmon ımborzi, qədə-qədə ekəmon. Çəy nime ekəmon ki, bıdə bırz bili patə beədə, çəy ruyən bıdə bo ımborzi səpe ve təmin bıbu. Çəmə tərəfədə qəvar az zındənim, çoknə vote bıdəm. Məsələn, meykilə, bımınən ve çətinə sıxani təkrar bıkəm. Çı kijəye, biliye noydən, ile mıve noydən, ya polo jimtone, ya çı miyonədə noydən. Bə səbəb ki, azən hələ Tırkiyədə co curə məzhəbi az. Votdən döşəmə polo, ancəx çəy jimtone bəpe ğəzəni bıkəm. Mı jıqo dəçındəmon çı bırzi səpe, heç co şey lozim ni. Jıqo dəçındəmon, 2 saat bımando, ve çok bəbe. Bəpe ve bımando, kam nımando. Im jıqonə bənə ləvəngini təme bədo. Isə mandə bırziyən ekardəmon çəy səpe. Bıdə ve bıbu, hiç nıçiyo. Jıqo qədə-qədə həmmə bırzon ekardəmon ğəzəni səpe. Çoknə bəsə bə şımə votəm be, bı ğəzənon lozim ni əvoni dəqətımon çəy qəvi, jıbənomon 2 saat bədəqə, hələ çımı vaxtımon vey heste, 2 saat bədəqə çəmə polo hozı bəbe, irədə dodo, nişo bədo bə şımə. Hələ bınəmon çəmə polo çoknə beşə, çı polo bı həmmə qətə çəmə kə. Xosə tolışon, diyə kəmon çəmə ısə bili polo çoknə beşə. Az bili məncə noəme çı polo arədə, hələ bınəmon çəmə ım xosə polo çoknə beşə. De şımə bə i vırə, ısə bə ka, irədə dodo. O, nə çok xose. Az cuyən bıme kam ekardıme, bə səbəb ki, çı jiyədə çı həmmə çı bili ruyən, həmmə çı jintonədə. Bə səbəbən ki, az bəy ruyən ve enıkardıme. Nıə soro mubarək bıbu. Həmmə ruyən eme. Hələ bı ğəzəni dılətıno nişo bıdə. Həmmə çəy ruyən, çəy bınə kurıjən heste, jıqo həmmə ruyəni. Az bımi ruyənım enıkarde. Xosə tolışon, ve reçine, ve təmine. Zındənim ğunokarim, əmma kali kəs video rujən şıməni ğonə karde zındənim. Şımə nıə soro mubarək bıbu, xosə tolışon. İdi mubarək bıbu, umri irədə dodo bo şımə, kulə şəvədə, idə şəvədə polo patşe, bili noən be çı polo dılətonədə, miyonədə. İdi mubarək bıbu, xosə tolışon.